Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni June kha 24 pen Misiangtho Tuiphumpa John i pawi ni ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tuiphumpa John min a tapte, min a neite khempeuh pen Happy Feast Day ci-in ah kong nosiat hi. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1, a neu 57 pan 66 le 80na ahi hi. Tua sungah bang muh hi hiam cih leh Elizabeth le Zachariah te nupa tungah thupiangte i thei hi. Zachariah in ah ama i siampi ngeina bangin nasemin a om laitakin ah a lawbantaih a namtuite vantungmi in ah a zak ciangin a biakpiakna thupi sa mahmah in a gei-ah hong kilangin hopih a, maikum tu bang hun ciangin ah na zi in nau a suak ding hi ci-in ah a gen ciangin ah amah in lamdang sa-in amah teek khin ahih manin kei zong ka teek khin hi, ka zi zong teek khin hi, hih thu bangci pian theih ding hiam ci-in ah lamdang sa-in ah um zo pha lo-in ah a om ciangin ah tua teci dingin ah nau a pai pa kipan nang pau thei lo ding ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua panin ah pau thei lo takpi mah hi. Tu-in ah tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Elizabeth in ah nau a suahna thu i thei hi. Amah pen a teek khit ciangin ah nau a nei pan ci ni, a cing a kici hi. Tua ahih manin ah ama i beh le phung teng zong nuam mahmah in ah a inn ah va pai hi. Ni giat a cin ciangin ah amaute ngeina bangmah in ah nau min phuak dingin ah vun at dingin a pai ciangin ah a min bang phuak ding cih buai hi. Tua ahih manin ah Jew minamte ngeina sungah ahih leh ta khat a neih ciangin a pa min tawh tap ahih manin ah Zachariah min tawh a kizom in ah min phuak ding ci-in ah amaute in ah a ngeina zui-in nau min phuak ding kipan hi. Ahi zongin ah tua munah hih Elizabeth in bang na ci hiam cih leh, hi lo hi ci, hih ka tapa min ding pen John ci ding ci hi. Tua bang khauhtakin a cih ciangin ah hih a beh le phung tengin lamdang sa hi. Ei beh sungah, ei i phung sungah hih bang min om ngei lo hi. Bang hangin hih bang i phuak ding hiam ci-in ah lamdang sa-in ah um zo lo. Tua ahih manin ah Zachariah a dot ciangin ah amah in zong lai tawh gelhsak in ah ama min John kici ding hi ci-in ah gelh hi. Cihnopna in ah hih pen vantungmite tawh a kiho, vantungmi tawh a kiho pek panin ah a min ding a genkholh ahi hi. John phuak ding ci. Tua ahih manin hih Pasian tawh kihopihna aw tungtawnin ah amah in ah a min pen John na phuak hi. Tua in ah bang theisak hiam? John cih min i a khiatna limlim in bang hiam cih leh, Yahweh is gracious. Gracious ci-in ah hehpihna tawh a kidim. Pasian in hehpihna, itna tawh a kidim pa hi. A cing a migi Pasian hi cih min ahi. Tua ahih manin John cih min i phuah limlim ciangin ah Pasian tawh kizom in ah Pasian in a migi a cing hehpihna tawh a kidim pa hi cih khiatna nei hi. Tua in tuni Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? Tuni in ah Pasian tawh i kizop ciangin ah i ngeina zong hong kikhel hi. Tuni in ah hih Zachariah le Elizabeth, Zachariah in zong tua min a phuah khit ciangin ah hong pau thei pah hi ci-in ah i thei hi. Tua pau ciangin ah aman bang ci, Pasian min phat hi ci. Tuni in ah ei Zomite zong Khristian i suah ding ciangin ah i Zo ngeina tampi i khel kul hi. I dawi biakna, lawki lai dawi thoihnate Pasian biakna i khel kul hi. I minte mahmah zong vision tawh kiphuak hi a, tuisawpna i ngah ciang mi siangtho min mah i nei pah hi. Tuni in ah Pasian tanu tapate in ah Pasian min tawh kizomin mi siangtho min nei hi. Tua ahih manin nau min phuah phet panin zong vision tawh kiphuak pah hi. Tuni in ah hih Elizabeth in ah a tapa John ci ding a cih pen bang hang? Pasian tawh a kizom, Pasian thupha a sanna a theih ciangin ah Pasian tawh kizom in ah hih vision tawh ama i nasep ding teng zong lakkhol pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in zong nu le pate in ah tate tuisawpna piak ciang, mi siangtho min a teel ciang, ama i leitung min a teel mahmah ciangin zong Pasian tawh kizom in ah vision tawh min phuah theih ding zong kisam hi. Tua bek tham loin Pasian thu i zuih ciangin hih numei hi pasal hi cih om nawn lo. Pasian deihna i nak leh Elizabeth in zong a beh a pungsuah thu ngen ngam hi. Ka ta min John ci ding ci ngam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu a suah hun ciangin zong en le hang Pasian in ah a nu tungah Tonu Maria i khensatna tungtawn in ah leitungah Topa Jesu hong paisak hi. Hihte i et ciangin ngeina sungah numei a kithupi sim lo ngeina a nei tampi zong om hi. A zong tuni in ah hih numeite in ah ka ta min tua ci ding hangsan takin Pasian a up ciangin ah a upna pen na pulak ngam hi. Tua in ah Pasian i up ciangin ah i ngeina sangin ah i upna i thupitsak zawkna, Pasian i thupitsak zawkna, i ngeina i kikhelsak ngamnate zong hong theisak hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah hih tuiphumpa John i pawi i bawl kawmkawmin bang phawk ding hi hiam? Pasian tawh i kizop ciangin ah i ngeinate i zuih ding, Pasian thuciamte i nuntakpih ding, i minphuahna mahmah zong pan ngimna tawh minphuak ding, Pasian tawh kizom ding, vision nei ding cih hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah hih John in bang sem ding cih nangawn pen a nu a pa in ah zong thei khol ta hi. Pasian hopihna. Tua ahih manin ah nu le pate in zong tate i nuntak zia ding pen a thei khol zong pawlkhat om phial ding hi. Pasian tawh kizom nu le pate. Tua ahih manin ah tate ta hoih neih theih nading zong nu le pate in ah Pasian thu up kul a, Pasian thu nuntakpih kul hi cih zong hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in sep theih loh nei lo a, a teek khinsa mi i ta nei dia lamet loh Elizabeth le Zachariah sung panin ah John piangsak hi. Tua mah bangin ah Pasian a umte tungah amaute nuntakna kikhel hi. Pasian a up ni ni, Pasian thu i san ni ni in ah i ngeinate sung panin ah a hoih lote kipaikhia a, Pasian thu tawh kituak a, minphuahna ahi zongin, gamtatna ahi zongin, i nuntak zia, i khuasak dan zia, i culture, i ngeinate mahmah zong Pasian thu tawh kituak a i zuih ding zong hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah to sanctify our culture with Christian value ci in ah Christian i hoihna, Pasian i hoihna, Pasian tawh kizopna in ah i ngeinate zong i picinsak semsem ding, i puahphat semsem ding, Pasian deihna tawh kituak in ah i nuntak ding pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin a za ngai mimal khat kim ciat in zong i nuntaknate ah i ngeina, i ngaihsutna mahmah Pasian i deihna tawh kituak maw kituak lo cih ngaihsun in ah Pasian thu i san khit ciangin Pasian deihna tawh kituak in ah i kalsuan zawh nang hanciam ni. Tuni in ah ei beh sungah hih bang min om ngei kei a cih hangin ah Elizabeth i a cih leh Zachariah a cih John min phuak ding cih pen a beh a phung sungah kilet khan hong sang thei in ah tua panin ah Pasian vangliatna hong kilang hi cih phawk ni. Tua ahih manin eite in zong Pasian thu i san ciangin ah i nuntakna, i innkuan sung, i minam sung, i ngeina sungah nuntakna hong kilamdang ding, na lamdang hong piang ding, upna hong khangto ding a, tua tawh Pasian thu tawh kinungta ding hi cih phawk in ah Pasian thu tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua hi leh Pasian thu tawh i nuntak ciangin ah i omzia hong kilamdang ding hi. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.